Ia, viia le Atua, viia le Atua, viia le Suafa manumalo, le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Faafetai o lea ua maua foi lenei feiloaiga matagofie i lenei afiafi. Ia, tatou polokalame masani lava foi o le manaia o le manava o galuega, ia, lea ua amatalia i lenei foi itula afiafi. E i ai lava foi le manatu o le tatou polokalame, ia sa faapea ona sologo manuia feagai foi o le tatou atunuu, tulaga foi o feau ma galuega o lenei aso, ia aemaise foi le toe amatalia ai o aoaoga a nai fanau. Ia ave le viiga i le Atua. Malo le galulue, malo le folau manuia i lenei aso. Faamalo foi ia te i latou sa tapuaia ia le feagai ai o nai aiga foi i tiute ma faiva, ia i latou sa faapea ona malolo foi i totonu o maota ma laoa, ia ma nofo tatalo, ia aua lava foi le feagai o nai aiga i galuega foi e pei ona i ai lenei aso. Ia viia le Atua. O le a fai se tatou tatalo, ia auala foi le amataina o le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega. Matou te faafetaia lau Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Viia lava lau afio lo matou Atua. Ua e toe taitai mai lo matou ola, ia ua maua foi lenei vaega o le aso i le alofa ma le agalelei o lau afio. Faafetai i le ola ma le malosi, faafetai i lau faamalologa i o matou tino. Ia faafetai foi le Alii e le mafutaga lilo o lou Agaga Paia, aemaise foi o lau leoleoga ma lau puipuiga, ia a o femalagaai ai matou i tiute ma faiva, galuega foi e pei ona i ai lenei aso. Ia nai fanau i aoaoga, e momoli atu le agaga faafetai Tama, ia o lo o sologa manuia ma ua faaiu manuia foi ia le tele o matou fuafuaga e pei ona i ai lenei aso. Talo i le agaga ma le faamaualalo le amataina o le matou nei polokalame o le manaia o le manava o galuega. Talo lava i lau faauuga Tama, alu ma le alu ma le mana lau upu le Alii e, pai mai lau afio i o matou mafaufau, o matou loto i lenei afiafi. Lau faauuga ia te au, ia o momoli atu se upu faamalosi i lau fanau. Ia matou te tapena ai pea o matou olaga auauna ia te oe, ia a o matou i ai i luga o lenei fogaeleele. Faafetai tele lava Tama, tumau ia te oe le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau ona o Iesu Keriso le matou Faaola. Amene. Amene. Ia, viia le Atua. O sina tatou upu faamalosi o le manaia o le manava o galuega lenei afiafi. Ia, o le a maua mai lea i le tusi a le Aposetolo Ioane. Ioane, le tusi e tolu o le Ioane. Ia na o lo o maua mai ai si fuaiupu lena ua masani ai lau faitau, masani ai foi lau saili. Ia, tasi se fuaiupu fia faamamafa i ai se tautalaga foi ma se faamalosi i lenei afiafi. O le tusi e tolu a le Aposetolo Ioane, ia, i lona mataupu muamua, ia ua e tasi lava le mataupu o si tusi lea. Ia, o lona fuaiupu e 4 o lo o i ai ni upu faapea, E leai so'u fiafia e sili i lenei, pe a ou faalogo ua savavali la'u fanau i le upu moni. E leai so'u fiafia e sili i lenei, pe a ou faalogo ua savavali la'u fanau i le upu moni. Haleluia! O le fesili lava e tatau ona tatou malamalama o le a le upu moni lea e talanoa i ai le tusitala. Aua e manaia lava le alu o le tatou upu faamalosi. Ia, a o le a le mea e tau o le upu moni? Haleluia! Savavali le upu moni, na o lo o talanoa i ai le fuaiupu le fuaiupu lea e 4. E leai so'u fiafia e sili i lenei pe a ou faalogo ua savavali la'u fanau i le upu moni. Talanoa i le upu moni i le fuaiupu lea o lo o talanoa i le talalelei a Iesu Keriso. Haleluia. E leai la so'u fiafia pe a ou faalogo ia o lo o tausi la'u fanau, o lo o fiafia la'u fanau e ola i le talalelei a Iesu Keriso. Talu ai ona o le mataupu lea, e ese mea tau o le fanau faaletino, ia pei ona i ai ia nai ou alo i totonu o lou fale, aemaise foi lau ia fanau i totonu o si o matou foi aiga. A o lo o talanoa le tusi lea a le Aposetolo Ioane i lana fanau faaleagaga. Haleluia. O lo o i ai le tagata e igoa ia Kaio. O le tagata lea o lea o lo o faapitoa i ai le tusi lea a Ioane, a le Aposetolo. A tagai ai i le fuaiupu muamua, o au le toeaina, o lau tusi lenei ia Kaio, o le pele o le ou te alofa faamaoni i ai. Le pele ia e manuia i mea uma, ma ia e malōlō faapei ona manuia o lou agaga. Auā ua tele lava lou fiafia ina ua o mai le auuso ma faailoa mai lou faamaoni, ina ua e savali i le upu moni. Haleluia. O lo o apia mai le tagata lea o Kaio i le faiga le isi faigamalaga a Paulo i le a o lo o taua mai i ina i le tusi a Galuega 19, a o lo o taua mai ai le igoa lea o Kaio, o le isi lea o tagata o lo o faapea ona i ai i ina i le le tusi lena a Ioane a Galuega 19 sa i ai i totonu o le aumalaga a Paulo. Haleluia. Viia le Atua. A o lo o taua mai ai le igoa o le tagata lea o Kaio. Mai ua matua lolofi mai le aai atoa, ua pupu'e atu foi iā Kaio ma Aritako, tagata Maketonia, tagata o le malaga a Paulo, ona feosofi lea o i latou ma le lotogatasi i le fale mataaga. Viia le Atua. O iga la e, o Kaio o se tagata faatuatua foi i le Atua pei o tatou. Ia le Alii. Ae o lo o momoli mai e le toatele o le taimi lea o le tau amatamataga o le talalelei, taimi e femalagaai ai i latou o lo o o e talai i le finagalo o le Atua. O atu i lea pitonuu ma lea pitonuu, gasolosolo atu i fea ma fea, i le faalauteleina o le Malo o le Atua, i lea foi vaitaimi o le talutalufou o le talalelei a Iesu Keriso. Atonu la o lea ua maua ai e, e Paulo, e, e ai foi nei e le Aposetolo o Ioane se faafatala mai nisi sa femalagaai. Ae o lo o i ai foi le molimau sa talimalo ai foi ia, ia se tasi foi o talaiga a Ioane i i le tagata lea o Kaio. O i lea e masani lelei ai ia, ia Kaio ma, ma Ioane. Sa talimalo ai foi ia, ia Kaio i le isi foi malaga talai a Ioane a le Aposetolo. Haleluia. Ia po o le isi foi talaiga a le Aposetolo Ioane. Ah. Sa talimalo ai foi, sa molimau ai i ina Paulo i le agalelei o le tagata lenei o Kaio. A, sa molimau ai i ina le Aposetolo Ioane i le agalelei o le tagata lenei o Kaio. Atonu la ua fai si levaleva o le mafutaga lea a Ioane ma, ma Kaio. A o lea o lo o i ai tagata o lo o femalagaai pea e talai le talalelei iā Iesu Keriso, ma toe foi mai, omai ma toe talanoa iā Ioane, faapea, ia toeaiga le toaiga molimau foi lele, sa matou i o foi sa matou momoe i o i le fale o Kaio. Tele foi le agalelei o Kaio i le matou faigamalaga, o i latou nei o e sa o e talai. Haleluia! Lona uiga o ituaiga lipoti faapena lea ua oo mai i le Aposetolo o Ioane, ua faagaeetia ma fiafia ai le loto o Ioane, o le Aposetolo. Taimi lea lea ua tau toeaina le tagata lenei o Ioane, o le elder, viia le Atua. O le mafutaga lea ma le sootaga lea o Ioane ma Kaio, na ua ta'u ai e Ioane o se tasi e pele ia te ia, ia pe talanoa foi i le isi itu o le fanau faaleagaga a Ioane. Viia le Atua. Ae aumai ai le lipoti lena, e leai se isi, a, na fai mai le lipoti. A, auā ua tele lava lou fiafia ina ua omai le auuso ma faailoa mai lou faamaoni ina ua e savali i le upu moni. Fai mai lea o le tala a le, a le aposetolo po o le toeaina o Ioane. Haleluia! E leai lava so'u fiafia e sili i lenei, pe a ou faalogo ua savavali lau fanau i le upu moni. Haleluia! Viia le Atua. Ah. O le isi vaega o le o lo o faamatala ai uiga o le tagata lenei o Kaio, o lona ola talimalo i tagata nei o lo o femalagaai, o lona agalelei atu i tagata. Lona uiga e le mafai ona ta'u i tatou o tagata o le upu moni, e le mafai foi ona ta'u i tatou o lo o tatou savavali i le upu moni, pe afai tatou te le agalelei atu i isi tagata. Haleluia. Ua lava lena ma le e ta'u atu ai ia Ioane, o lo o tumau lava ia le uo, la siana uo faapelepele lea o Kaio, o lae lava e malosi ai le talalelei ia Iesu Keriso. Toatele tagata femalagaai o i latou o e tala'i le finagalo o le Atua, o lo o agalelei i ai le tagata lea o Kaio. Haleluia. E la ua aumai ai se upu faamalosi mo i tatou i lenei afiafi. Savavali i le upu moni. Uiga a tuu i se isi faamatalaga, tumau i le talalelei a Iesu Keriso. Haleluia. Tele ni vaega o lo o taua ai le agalelei o le tagata lenei o Kaio. Manaia upu faamafanafana. Upu faalaeiau a le aposetolo po o le toeaina lenei o Ioane. Fai mai le Pele ia e manuia i mea uma. Ma ia e malolo, faapei ona manuia o lou agaga. Lona uiga ua mautinoa e Paulo le manuia o le agaga o le tagata lenei o Kaio. A o na e tatalo ai Paulo i manuia o le tino. Ia e le gata ia maua lona tamaoaiga e faatupu tele ina ai pea lona agalelei. Ae sili ai, ia malolo lona tino i le faamalologa a le Alii. Maua le malosi, maua le manuia i le tino, faapei lava ona manuia o le agaga. O tala ma upu ia o le loto ua faamalieina i se auaunaga. O le a sou lagona ae faapea mai lau faifeau o lo o e galue ai. Ua iloa e le faifeau ua e faamaoni lava i le talalelei ma le tulaga o ou tiute tauave ma ae sau le faifeau aumai se upu faamalo ia te oe. Haleluia. Na e vaai lau silasila lau faifeau ma le o lo o e auauna i ai. Tiga lava lou le lavā e te etuetu atu lava e faatino ngā ia ia ou tiute ma ou faiva i totonu o le galuega. Haleluia. Viia le Atua. O inga e toe faatupu malosi. E toe faatupu ai le fiafia e auauna pea. E le faapea o se fia vivii mai o se isi, o se auaunaga a se tasi la e fai. Ae o upu e toe ki ai i luga le olaga auauna o le tagata. Te la e ave ai le tusi lea a Ioane le aposetolo. Ave lana tusi, fai mai o lau tusi, o au le toeaina, o lau tusi lenei ia Kaio. Ave i ai lana tusi. Tau ai na faailoa i ai lona agaga faafetai, lona agaga fiafia ma lona agaga faamalosi. Leaga o le upu e avatu e le taitai po o le toeaina, o le upu lea e toe faatupu ai le malosi. Haleluia. Viia le Atua. I ai nisi o aualii ia e taua mai foi o latou igoa i le tusi, le tusi lea. Viia le Atua. O le tagata igoa ia Diotrefes. O le fia sili ia te i latou, e le talia i matou e ia. O le mea lea pe a au alu atu, ou te faamanatu ai lana amio, o lo o faia e ia o lo o tuaupua mai ia i matou. i upu leaga, e le gata foi i ia mea, ae le talia lava e ia le auuso. E vavao atu foi i e loto i ai, na te faateaina foi i latou i le Ekalesia. Haleluia. O uiga e pei e foliga mai o se tagata o lea sa tetee i le galuega. Ha. Tagata lea o Dioterifi. Na la e i ai le upu lena a Paulo fai mai, o ia a le aposetolo Ioane fai mai, le pele, aua e te faaaoao i le leaga. Haleluia. Na o le lelei, o le amio lelei, mai le Atua, mai le Atua lava lea. Tumau ai le amio lelei na i ai. Le uiga lena o le faamatalaga, aua e te faataitai tagata leaga. Le uiga lena o le apoapoaiga faatoeaina a le tagata lenei o Ioane. Manatua Ioane o se tasi o soo o le toa-12 o Iesu. Pau lea o le tagata na au i lona tagata matua ma oti aloaia. Haleluia. Ae na oti lava i le talalelei a Keriso, o lena lava e tumau lona faatuatua ia Iesu Keriso. Haleluia. Viia le Atua. E i ma le isi tagata lea fai mai, ua logo leleia Temetiu e tagata uma lava, atoa ma le upu moni. O i matou foi matou te molimau i ai, ua outou iloa foi e moni la matou mau. Viia le Atua. O tagata lea o Temetiu, o lea e taua mai foi i le malaga lea e foliga mai o i lea sa feiloai ai Paulo ma le tagata lea o Temetiu i Efeso. Tagata lea faapea o le tagata fai mea a Rio, mai o tagata lea o ana seleni ma mea na maua i lana taleni, ia lea sa fau ai le malumalu. Ia e foliga mai o lea sa liliu le talaiga a Paulo. Ma foliga mai ai o lea ua viia e le tagata lenei o e le aposetolo o Ioane, le auaunaga foi a lenei tagata o Temetiu. Haleluia. Ua logo leleia Temetiu e tagata uma lava, atoa ma le upu moni lava, o i matou foi matou te molimau i ai. Haleluia. Naunautaiga o le aposetolo, o le naunautaiga foi lea o tatou faifeau, se i tulou, susuga i faafeagaiga o lo tatou auauna i lalo o le latou faamalumaluga ma le latou taitaiga. Aemaise foi o le tatou foi lea naunautaiga i tatou o tagata galulue, o tatou o tagata lautele. O ai ni tagata sa e iloa sa e au i ai lau talaiga, o lou lea naunautaiga ina ia faaauau tumau ai le tagata lena i le talalelei a Iesu Keriso. A o le a se lagona ia te oe ae faalogo atu le tagata sa e talai i ai, ae faalogo atu lale ua tautaua mai lana failauga i Samoa, po o fea le mea la ua nofo ai. La ua matuai alu laatoa lana lauga. Ua tautaua lona tulai i le upu a le Atua, a o le fesili o fea sa faaolaina ai? E te toe tomanatu ane i lau galuega sa fai ma e faapea ane, si kama lea sa faaolaina i lau talaiga. Naunautaiga la lea tatou te oo uma i ai i totonu o le manatu lea o le manatu faatoeaina o le aposetolo Ioane. E leai lava sou fiafia i lo lenei, pe a ou faalogo ua savavali lau fanau i le upu moni. Savavali le upu moni o le tumau i le talalelei a Iesu Keriso. Aua ne i faalualuagia, e i ai taimi e faa e omai ai mea faatosina o tala tau faasese ma tala e tau faaamuamu ma tala e taumafai e aveese ai taua mai le talalelei a Keriso. E i ai taimi e talagona ai le leo, sau mai autafa, sau mai luma, sau mai tua. Tatou te lagona ai le leo o le tagata e faavaivai mai. Haleluia. Ae ese le fiafia o, se tonu o se fiafiaga lea. Taua o tagata o toeaiina o le talalelei, o tagata o i latou o ulutaia nei sa latou taitaia mai e sa latou amatalia le galuega a le Atua. Sa latou asaina le gasu o le taeao, o fita o le ala i le taimi o le tau amataga o le talalelei a Keriso. So se taimi lava la tatou te faitau ai i a latou upu faamalosi, e lagona i o tatou loto a latou upu. Haleluia. Leaga o le talalelei a Keriso o le tala tuufaasolo, e le faapea e sau le talalelei gata loa ia tatou. Uma le vaitaimi o Iesu tuu atu i lima o le au aposetolo e faaauau galuega. Uma le galuega a le au aposetolo tuu atu i lima o i latou, i tatou o tagata lautele. O laia e o e talai e fai nuu ma lava ma soo. O uiga o le galuega faifaipea, o le galuega e le muta, o le galuega e faaauau lava seia oo lava i le tini. Iesu Keriso la le tu mai i le tini. Haleluia. O le matagofie lea ma le savali i lenei afiafi. O a ni fita o lo tatou savalia o le tatou faigamalaga, o a ni faafitauli, o a ni mea e tutupu i luga o le ala. Haleluia. Aua ne i galo ia te oe, fai mai Paulo, o le ala lea tatou te uia, o le ala e gaoa. E le o se ala e lafu lemu. E le o se ala e gatasi. Uiga o lo talanoa Paulo i tulaga o faafitauli o mea tutupu o le soifuaga, e leai e omoomo ma salafalafa le auala lea tatou te savavali ai. O le augani a le upu ma le manaia o le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi, tatou tumau i le upu moni. Savavali i le talalelei a Keriso, savavali i le upu moni. Aua ne i felualuagia lo tatou faatuatua iā Iesu Keriso ma lana talalelei. Leai se isi mea e sili i lou faalogo ua savavali i lau fanau i le upu moni. Talanoa faatoeaina lea a le aposetolo. Iloa oe pei ona ou fai atu i le taimi o sola, o le taimi e te talanoa ai, te faitau ai upu nei, e te mafaufau o tagata nei, o tagata sa sauaina i le talalelei a Iesu Keriso, e oooo a latou upu i totonu o tatou loto. Haleluia. Leaga o le tatou galuega lea lea e fai. O lea o lo o talanoa le Tusi Paia, ae o lo o faalogo i tatou ia lea e faia le galuega lea. O lea e talanoa sao mai lava ia te i tatou. O a la ni fita, o a ni faafitauli, feagai ma lau savaliga, o feagai foi ma au ia, tatou tumau i le talalelei a Keriso. Haleluia. O a ni lagona o le aualii nei? Ne gata i le tagata lenei o Kaio, ae faapea foi i le tagata lenei o Temetiu. O a ni o latou lagona ina ua avatu i ai le tusi? Ah, avatu i ai le tusi faitau, le uiga faitau ma loimaka. Na foi la la ua tala maseneia la latou auaunaga. Haleluia. Te iloa oe a pōpō atu lou tauau e se tasi ma faapea atu ia te oe, faamalosi. Faamalosi le talalelei a Iesu Keriso. Faamalosi le talalelei a Iesu Keriso. Aua ne i avea le pola e motu i tua ma auala e tausolomuli ai lou faatuatua. Haleluia. Viia le Atua. Faafetai i nei auauna. Faafetai i nei auauna o lo o talanoa e le gata o le olaga alofa atu, agalelei atu, le olaga faatuatuaina e isi tagata. Haleluia. Ua tapenaina ai foi e le Atua nei tagata. Haleluia. O atu le autalai, o atu i latou o e talai i le talalelei, o la i ai tagata nei e agalelei ia te i latou. Afe mai, o mai se i kali le sua. O mai le avanoa le potu e malolo i ai. Faapea le olaga talimalo o tagata nei. O le a se mea sa manaomia? Haleluia. I latou nei sa tapenaina e le Atua nei tagata. e agalelei ia te i latou o lo o fegasoloai e talai le talalelei a Iesu Keriso. A o le mea sili ma faafetai, o lea na toe oo lava le tala i o i le toeaina o Ioane. Uiga e pei lava o le mea lea e i ai le soifuaga lea tatou te i ai. Tatou o i o, o atu i o, alu ae lea faifeau, sole, sau tatou o tatou mafuta nanei. O atu i o, taui ma lea uso a talalelei, a, lea uso auauna, sau nanei lea la fai tatou i ki, tatou eva nanei. O le amio lea faale-ofoofotai o le fanau a le Atua. Fea lava e faalogo loa o la ua e taunuu i Ausetalia, vili atu sau. Faalogo atu la ua e taunuu i Samoa, vili atu sau. O le maua lou avanoa, sau e tulai, fai sau faamalosi. Haleluia. E le gata i lena ae agalelei foi ia te oe ma lau faigamalaga. O le galuega faifaipea. O i ina e atagia ai o tatou o lo o tatou i ai i totonu o le talalelei a Keriso. O le augani ma le faamalosi o le upu a le Atua i lenei afiafi, tatou savavali i le upu moni, lona uiga tatou tumau i le talalelei a Iesu Keriso. E le gata ina tatou tautala ai ma folafola le talalelei, ia e ao foi ona tatou savavali e tusa ma mea o lo o tatou folafolaina. Afai o lo o tatou talanoa i le agalelei atu, lona uiga e tatau ona faatino. A tau o lo, fai o lo o tatou talanoa i le alolofa atu, tatau ona tatou faatino. O le a, faapena le mea tau o le savali. Savali le upu moni. O le talanoa, o le tautala, o le iloa o le upu a le Atua, ma tatou faia. Ia, talitonu o le savali lea mo i tatou i lenei afiafi. O i tatou o auauna, o i tatou o e ua tuu mai ia te i tatou e Iesu Keriso le galuega tatou te faia. A o se fiafiaga lea i le finagalo o Iesu ae faai mai ma silasila mai i ona fofoga, o lo o tatou tumau pea i lana talalelei. Haleluia. Aua ne i feteeteenai o tatou lagona ma le talalelei a Keriso. Viia le Atua. Ia, o le upu lea o le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Ina ia alofa le agaga o le Atua e faamatala loloto upu ia uiga o Lana Afioga Paia, ia pei ona tatou faalogologo i ai lenei afiafi. Ia avea foi le auaunaga a nei auauna e fai ma faamalosiau foi ia te i tatou. A tatou vaai atu i ai, afai na mafai e kai ona fai, e mafai foi e tatou ona tali malo. Afai sa agalelei Kaio ia te i latou o e na feoai e talai i le finagalo o le Atua, e mafai foi tatou faia. Viia le Atua. Ah. Fai sa agalelei Temetiu o a ni mea na manao i ai Paulo. Leaga o le tagata lea o Temetiu o le tagata milionea le tagata. Uiga o le tagata lea na tapenaina foi e le Atua lea tagata ia Ioane e fesoasoani, o a ni mea na manao i ai le aposetolo. Ah. Na fesoasoani foi le tagata lea o Temetiu. O lona uiga la, ia avea nei auauna ua tatou faalogologo i ai lenei afiafi, ia avea foi e fai ma faataitaiga i lo tatou ola auauna ai i le Alii. Avea i tatou o tagata tumau, o tagata e savavali i le upu moni. Afai e pele Keriso ia te i tatou, lona uiga e tatau ona tatou savavali e tusa ma lona finagalo. Ia o le savali lea mo i tatou, le manaia o le manava o galuega i lenei itula afiafi. Ah, agalelei le Atua o a fuafuaga o toe o lenei foi vaiaso. Ia, aemaise foi ia lenei afiafi ma le savaliga. Ia, malutia lava e le Atua lo outou soifua, aemaise foi sou ola vaivai, ia o ai foi nisi o lo o faapea ona tune in mai lenei afiafi. Ia, ia faamanuia atu lava le Atua ia te outou. Faafetai tele lava i lo outou agalelei ma lo outou faafofoga mai pea i tatou polokalame. Le gata i le tatou manaia o le manava o galuega, ia aemaise o tatou polokalame masani, faasolosolo a le auauna ma le auauna o le o lo o, o e o lo o autovaa mai lea taimi ma lea taimi, ia aemaise le auaunaga a le Susuga i le Faatonu ia Mike Brett. Ia, faafetai o lo o faapea ona molimauina pea ia le toatele o i latou o lo o faapea ona molimauina tulaga foi o tatou auaunaga. Ia, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi, ia o le a fai se tatou tatalo, faaiu ai le tatou mafutaga. Faafetai tele Tama, viia lau afio, ua faaiuina le upu faamalosi mai lau Afioga le Alii e matou te sulu lava ia te oe, maua ai lo matou malosi faaleagaga, o le a foi sa matou auaunaga ua le tau i luma o lau afio ma lau silafaga paia, faamagalo mai ia te i matou. Ae avea ia upu mai lau Afioga paia e toe fafagu ai o matou ola auauna, ia aemaise foi o lo matou i ai pea i totonu o lau talalelei, e le gata ina ia matou faia e tusa ma lou finagalo, ia faapea ona matou faatinoina lo matou Tama. Tumau ia te oe le viiga, faamanuia le Alii i luga o lenei foi ala, luga o lenei foi alaata, ia po o le Global Kingdom TV Channel, ia aemaise foi lana auaunaga, ia susuga foi i le Faatonu ia Mike Bretta, aemaise foi le faletua ia Sarah, ia faamanuia ia te i laua, maua pea le poto ma le atamai, ia aua lava foi le Alii e le tautaiina pea o lenei foi auaunaga, latou foi o au auauna o lo o faapea ona fesoasoani, ia momoli lau upu i le aso ma le aso, talo faamanuia ia te i latou uma lava Tama. Tumau ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, ona o Iesu Keriso lo matou Faaola. Amene. Amene. Ia, faamanuia le Atua i lenei afiafi ma toega o totoe, ia, o le tatou polokalame lea o le manaia o le manava o galuega. Ia, soifua ma ia manuia.